Urwo rugendo rero ruba ruri mu muco w'ibihugu vya Afurika, kwerekana ko twese twunze urunani, dufatanye mu nda. Iyo umwe rero afise urubanza ntiyogwifashisha, ategerezwa kugira abagenzi bakaza kumufata mu mugongo, na cane cane no kugira ngo dukeze Abaganda, kuko iyi ntambwe ya demokarasi ibihugu vya Afurika bigezemwo ni intambwe ikomeye. Duca tuboneraho rero gukeza abenegihugu, kuko ubu bamaze kwifatira ubutegetsi bwabo mu ntoki, bakaba ari bo bagena indongozi, no gukeza rero indongozi ziba zizewe kugira ngo zumve yuko zishigikiwe n'ibindi bihugu bibanyi. Twanezerejwe nuko amatora yagenze neza, tugasanga bari mu mutekano ntangere, ibintu bimeze neza, atagahigihigi kahari. Urugendo rugira kabiri rwari ubwo gutemberera ico gihugu nk'igihugu kigenzi kibanyi dusangiye n'akarere. Rero kari akaryo ko kugira ngo jewe na mugenzanje umukuru w'igihugu c'Ubuganda Yoweri Kaguta Museveni turabire hamwe aho imigenderanire y'Uburundi n'igihugu ca Buganda igeze. Iyo migenderanire rero y'igihugu c'Uburundi na Uganda dusanzwe tubizi twese yuko mbere tutovuga ngo ni imigenderanire isanzwe kujya kw'ibindi bihugu, novuga nti si kuremantanya, kuko turazi yuko n'imbere y'umuzi w'abazungu Abarundi baragenda i Buganda. Mbere rero i Buganda hariho Abarundi bahezeyo, ubu usanga basigara Abaganda mu nzego z'igihugu, basangamwo ugasanga barabaye Abaganda. Hakaba murazi yuko abandi baraje baza bazanye bimwe bimwe mu byo bahasanze vyiza. Muramaze kubona nk'ibiterwa iwacu, nk'amateke bavuga ngo ni Amaganda, ukumva igitoki bavuga ngo ni Ikiganda. Ni ukuvuga yuko imigenderanire yacu si imigenderanire novuga nti nijya uremantanya, ni imigenderanire y'akame. Nico gituma rero Ubuganda mubona budasigara inyuma mu gufasha Uburundi. Umukuru w'igihugu ca Buganda muramuzi, nawe nyene niwe yatugarukiye ko mbere no mu 2015, igihe abasi ba demokarasi bashaka gutembagaza inzego zitorewe, mwarabonye ko wenyene yizira mbere akaza n'imodoka, agaca mw'ibarabara agenda arahumuriza Abarundi, yongera abatera intege mu ntambwe bari barimwo y'amatora. Murazi yuko n'abari basa n'abagumutse bagashaka kwivumbura mu matora, wenyene niwe yatanguje ibiganiro ico gihe mu 2015 hagati y'abanyepolitike kugira ngo bemere kubandanya amatora, kandi murazi ko vyaciye bigenda neza, turabandanya. Aguma rero ashigikiye Burundi, kuko murabizi ko ari nawe yarahagarariye umugambi w'amahoro muri aka karere kacu. Rero haboneyeho akaryo ko kumwiganira ingene Uburundi bumeze, arumva yuko ubu amahoro yasasagaye. Tuti rero ubu ayo mahoro tuyakamisha ibikorwa vy'iterambere. Niho rero naciye ndamumenyesha yuko ubu twatanguye intambwe ikomeye y'iterambere. Muri iyo ntambwe rero tukaba dusaba yuko igihugu ca Buganda naco corungika abagwizatunga babo bakaza gufasha igihugu cacu. Turiko turarabira hamwe ivyo rero, twarasanze dufitaniye n'imigenderanire ikomeye, haba mu budandaji ndetse no muri ivyo vy'uburimyi canke n'ivy'amasoko ntanganguvu. Turabona yuko koko muri ibi bihe cane cane abagwizatunga b'Abaganda n'ab'Abarundi baguma bafise ibibahuza, kuko twasanze Abarundi baraja kurangura ibintu i Bugande nkuko n'Abaganda baza gukorera ibintu ngaha, nabo barafise ivyo bakura ngaha bikagenda iwabo bagiye kubihingura. Rero twaciye dusanga turiho turaba ivy'umutekano, turabona yuko hariho umubanyi yaduciyemwo aduca hagati, ku buryo gufatana usanga bigoye. Rero mugabo abakundana naho umera gute ntushobora kubaca mu mwanya. Twaciye dusanga hariho ibarabara ahubwo ryari rirashe ritumbereye, dusanga ibarabara rica ku mupaka w'Uburundi na Tanzania Ikobero, rica ribandanya rikagenda rigashikira i Bugande. Twasanze ari rigufi cane kandi ribangutse. Duca turabona ko iryo barabara rero tworikomeza cane kugira ngo n'abadandaza bunguke, kuko ni hagufi. Twasanze burya bavuga ngo atagapfuye ntagakira. Twari twarasamaye, ntitwari bwabone inzira ya hagufi, none twaciye tuyibona. Rero twaciye twumvikana ko tugiye gukomeza kugira ngo ubudandaji bukomere, abagwizatunga b'i Burundi n'ab'i Bugande bagume bari kumwe, yuko twakomeza cyane iyo migenderanire duciye mu ibarabara. Si ivyo gusa rero, twarabiye hamwe n'ibindi byose bishoboka ko twaguma tuza turafashanya. Murazi Bugande ni ibihugu bibiri twashikiye rimwe muri Somalia tugiye gufasha kugarukana umutekano. Nuva n'ingabo zacu zaramaze gukundana, zirazinanyi, dusangiye urugamba. Vyumvikana yuko rero umuvukano wakomeye mu bijanye n'umutekano. Rero duca turabona yuko hakenewe ko wa mugwi uhuza Abaganda be n'Abarundi ukwiye gukorana vyihuta vya vuba, kugira ngo bashobore guca barabira hamwe ibindi twobandanya dukora kugira ngo iyo migenderanire isasagare, cyane cyane mu bijanye n'ubutunzi. Hanyuma rero twarasubiye turanatemberera no munsi nyene mu gitondo, twatembereye amahinguriro, turabona koko yuko Abaganda bamaze gutera imbere. Ivyo bahora bagurira hanze ubu bariko baravyikorera bonyene. Mbere rero nkaba naciye mboneraho akaryo ko gusaba abagwizatunga b'Abagande nabo baze ine Burundi, baze kuraba ibyo bakora, kuko murazi ko igihugu cyacu twishinze injyane turibagira iterambere, none ubu niho twikanguye. Murumva ni igihugu rero novuga nti kiracari isugi mu bijanye n'iterambere, ku buryo abagwizatunga baje batobura ico bahakorera. Ibi byose biracari bishasha. Twararavye dusanga nk'itunga kama ry'Uburundi ntacyo turarikora ko ntituratangwa kurihingura. Turabona yuko ibijanye na mukerarugendo ntacyo turabikorako. Wihweje uburimyi buracari inyuma, kandi Abaganda barateye imbere mu burimyi n'ubworozi. Tukaba twifuza yuko ivyo vyose rero twoshobora kubihurizako. Mbere akaba mu byo twavuganye avuga ati: "Twebwe ngaha i Bugande, abakora mu vy'amahinguriro, abaraba ivyo vy'itunga kama bose n'Abaganda, nta munyamahanga arimwo, nibo bikorera ibintu vyose, baraba ivyo bafise n'ingene bobihingura." Acaboneraho akaryo rero ko kutwemerera yuko natwe incabwenge zogenda bakazigisha ubwo buhinga bwo guhingura itunga kama dufise n'ingene boza bararirondera aho ryinyegeje, aho riri. Rero urwo rugendo rwaranezereje cyane, na cyane cyane ko murabona umuntu yakurikiranye Uburundi ntiyarazi aho tugeze mu bw'ubu rero yaciye.